But o le whawhinge lea, she's a hero, she's a warrior. O le whawhinge lea o le koa. O sau ngi Samoa, ma le fia sau mua mua, kua leia I me, ma lo a inga I Hawaii, inga waka o kukala e ma keo mai ngi, kua ika Amerika, kua ika le fia sau ye. Anga ma mai va ai va me va fenga ave lo ko rua I Samoa, e lengi whan mai, ia ale se ke vai lua fo mai e ma wo fa pelo satu, sunga ia Isaia. Those are my real good friends. They're doctors. Ale va me milika. Nge ke ua ku Samoa lengi fo mai, ale wa mai e top fo mai. Ale va pe foi a top fo mai, ngale fio ki ele. For mai ia nga mo sustaining the life, but death, that's God. Wa nga fo I mai Yehova, e ave se inga Yehova, e fa mangui ngal sua fo Yehova. You know when my wife was about to die, after she died and left me, I was so lonely. What a lonely feeling. I went, like I said, I wanted to go to the Philippines. My in-laws, or cousins o loo ainga, peia wo mai famai. Joe, what do you want? Every day they call, what do you want? I said, no. La waru Filipinga, ule laval kay me fai sa fakau. Fai me no, what do you want? I want underwears, I want tank tops, I want socks, I want... Ola kun malavalil. Ola le fawo me la wo yel malavalil. Fakar mai. Praise the Lord. Ia la u kau ki ngonga ngani kaya. Awa wa ku ua le malo King Kong. Ma mai ngi. Au le koa I o lona lotu. I lo ma mai ngi, I'm not kidding to you, but I'm telling you the truth. She works so hard. When we get in the ferry, ama aku le ferry po le kaiao po le solua le masinga kumu le songa fua kumu erva ma ki fa ofiofi ku ko so vale ku milika kumu kanga ai ela skanga ka la ku milika le ilanga akolunga I a le ku kanga anga la ku fa sorry kango lo akolunga fa per ko wa ngi kango lo ke vale me kumu kanga kango lo ya kango vale skanga ka la ai sa vale ngo foi la ala ku voice ke mi ola mo mo me kanga e ke of me se ko falengi kulunga ele fefe ola le me ka ku milika fa ia oula o musu e ko murmuri ama ho ko ke vai lo oso be como fa nga kukulo la ia e ke eu vou fora me Ole sia na ngaluenga sa fai ngol fasangi e lo fa ka mai e marka muka pe ar kukui e lo la fa longo al malia kala fai me pe o lo lesias o lo uli ka vale va veao e lo lima va veao ma lo lima va veao ma ku sa la val o le lu kai ai ka fa ka wi na ma wa ku va ia ku milika I o so ya lo mai a ele manga ia ko so mai me ka so ku o le wala lu ku fa lo ai ngai ku ka langol fa le au anga pasi al fala onga fal mua me vaku mai sunga ale va vea le mo ka sunga ke o karim leka ya nga fango ko ro o ile ai va maria ko le fango o okay ko uli ku o falo lisi ai nga kumu ya ka ngofol falkili ale fola ma ko nga wa ko ka valele yo ko ka bilo o ke mai fa i ko nga winga va po o le la ku fafangu mo le ai nga ala mo mo o yenga wi ala ku vola le makiki o le fa ka mai faula inga ku ka Malaysia fa inga faula inga ku ka Malaysia isa full kala ang ku fa mai su ye ku ka ya fa fenga ka ulia e isa nga sa full kala ka mai vai ka lu kala nga ka ulia le ale lo ngof e ke ngofo ele so ko mai si o inga le ka ulia lo full kala nga ka ngai ka ko lu ka lu kala Kusai kau kalanga I ele me e kolo nga loko. Wa ola inga o ki milika. O wa aise transformation maka ukia. She was adjusting her life and she was preparing herself. O wa iwa sa ungi longa loko. O wa iwa ka penga longa nganga. E whetau I malona matai. Semo. She was prepared. And I was so glad that I was with her. O le meo ke whawhakai lea tua. A wili e kule si ni leo lo pake iwa mai. Ka ma,
o le lo po fela amaka ko sa ukara amor more o ke fa vai mai okay o ke fa vai mai o le lo ma ko por alme la fa o va ya o le fo ke fa vai ai vai a o vai ona o malosi ai le. When I am weak, I am strong. You know, I will keep on serving the Lord. What a beautiful Lord. Ele ai mase senga foi ele. O le avenga o milika. O kakalo ile tua. My prayer, Lord, may Milika's homegoing glorify your name. I'm telling you the truth. O le kakalo nga ile kua yavi ia o ile tua. Ile malanga Milika. Wa ave ese kanga e fo mai o kele o fai kio ya ke o ile tua. O kele o ika ya ke o ngalo wa lofa ya ke o every ounce of strength in me, I'm going to serve you until I die. I'm not mad at you, Lord, because I don't know your will and I don't know your plans. O kele malama ilo finga ngalo, o kele malama yo wala. Because sometimes, lama wa abelikan kaunga. We ask the question, lama wa abelikan kaunga. E yela le pusanga ye ilo olanga. E ko wale me fapea. I don't understand. Settles it, and that settles it. Wo malie yai. Ke lola oile me wo fai. Walking Emilika, I was asking him, begging him, but the answer is he's going to take her home. I'm satisfied with the Lord. E ke lol meu fai ele ku. Wa fa manguia le ku. O ka gi fa manguia. O ka gi meu mai ele tu e fa ilo nganga le ia ma o. Male kale se iwa. Ke lo le oki ngel makwa oki. This is a big funeral. Did you know I touched nothing? Lai mase meo kupu inge o yeisau. Mekas. O le ngaluenga le ngafai milika ma. They are taking over. O le fesiri le ngafesiri pa o yengi so o milika. Se lau so o milika le wo ye. Se lau so o tio amosa le wo ye loku nge. Because they trust in the Lord. Yeah, that's the way to do it. Yeah, I feel like I quite vela. Iko e foi ngangi e vela langa e o kanga ka ruleli. E fa mangui ainga. E mangu milika uma menga ke ai. Ya o milika la ele me vole o fasanga ikanga o ngi ko kisi se milika va mol se vanga nga bo yeise me ngi ke o e oki ke ya ngai kisi la nga milika ele kisi inka me ki pepe o ki how don't o kisi ko no okay ala ko vola sanga ka so nga kisi ko ye ele furung ya ele ka ka fie kisi e milika ava pela le furung o ngi e kisi Lei langa le falo ya e fie falo na saule ke but please langa e ko ya fa inga nga lipstick o un fa nga lipstick nga e langa ma ko inga fie lipstick nge ke wa a lipstick lolo fonga nga fa inga lolo yo oi ai sirilo sa pe e fie nga ke mulmuli alo muli maule o fo i mai yoga wa ve ese yoga o fa manu ina Kai mi mulmuri ala mai kul pusaoki ma ke o solo ko kongo le pusaoki faleoki ai mai longa kasenjia mai o ka se manga il pusale mo milika le pusa enga o le pusa e lima afe o sa vali solo e pusa e lua afe e pusa e kolu afe e pusa e afe o mankola unga suosi po la mela mai ile lima afe nga ku pala ma ai pala e o mafa o sauro vai le pusa pico kaungo fia e afekala o fakulo Milika's favorite color is white le pusa bye mako mailo funeral director mako kalongo king Samoa mako kalongo la i inga konga le Milika fa kwala ai fa mai okay
A ke usu e kunga, e leise pusanga se lau e mwhainga mailanga e sa moa. Al pusa e sio, al pusa la lea, e lua fe val se lau. E al pusa la lea, o anga va pele o milika. O au iau ke mga mengi lau papa fo ile lewa ai e ange, me lau papa para fo e faise o pusa fa penga. Ke lola o mawainga ngai whaile o e kalesia pia woki, faise pusa lau papa, kuku ingi faa fuku. Ia ngā ku ulewa au iai. Mai mawai ia alanga o whaku. That's her tongue inside. That's why we were expensive, because he said tongue inside. But my side, I would be buried in a wooden box. Wakari e ala. O lea lau o sa au inge kokongi le pili o le whaleoki. Mea kui whako le whamanguianga. Kilo au ngai le atua. Whamanguia o le atua mai lo uru whafu. Kilo e o oki. O la lau o sa au inge credit card. E kokongi e le pili o le whaleoki. Iwa afi. Ai wha Amerika la alonga kasa. Wakari tio. What? Alo se lau credit card mai. Milika made it. What? She made arrangement to pay off all the expenses. Koe ku ulola ukar. Ai wha Amerika la le kingele le whiunu makaurele nga whaalongolongo mo ia lau cheap le mga whaku. You know, whaku kingi ngai whiunu director. Discount. I gave you a lot of discount. Because my dad told me, anytime I go shopping, I should always ask a kid's discount. So give me a discount. Wa umala. Awa kangawiri kingi wakule mele kukongi. Famai, awoya. Ole milio ngea ka maloa. Famai kingi lau konga. Let's follow him. O waku no, ele milio ngea ka malo. E milio ngea fafingi. Ole fafingi la le woki. Ole milio ngea. Ai ke loe. Whapeo e pepelo le aku. O foa, inge i o langa. A lela ua o le kaimi muri whamari whaila o nganga po. She was great, but she's greater now. You know what? Ola le whaamangu ia inga. Ke lo le kalesia, lipi masa ume o whai ai. Ai ke wa ai whainga le kalesia le. They work with love. They serve the joy with humility because they love their pastor. They love their mom. They missed her. Oka. If we have to do it all over again, I would repeat it. I'll give my life. I'll give my all. Asili aku lea soe oki ai lo lea soe. Whangau mai ai. Mangui o whainga malanga milika. Rau kau ki ngonga lea. Wa ma whanga fo ile tu o tau whinanga. Wha malie fo i so ngai Livi, so ngai Taita el Nazareta, ia male. Uso ia kuki le fatu atau no mai, e mauso to wa no. Ia ke lor ka ko mo ngi kasi sunga el kosi fa fa ula mo sa mai alisa. Ia sunga ia tonu fa fa ngi ngol nia fio anga. Kongu ko pa kongu ala ukalanga po. O le alofa ale kangi. Lo nginga le alofa. El ala so ba o ke alofa. She said the Lord. Man, we are to us,